Shalom ras selamat wari Minggu, kekelengen kami i bas Tuhan. I bas paksa enda i ja pe kita ringan, malem ateta Tuhan mereken kesempaten si cukup berharga man banta kerina lako banci sipakeken ngorati Kata Dibata i bas kita ngikuti ibadah i bas wari Minggu enda. Kekelengen kami kerina, i bas kerina kai si ilakoken Dibata i bas kegeluhenta, tentu sada hal si perlu sirespon adalah uga kita mempersiapken diri e alu payo, gelah banci persiapenta enda nambahi semangatta guna ngangkai, bahkan lit gegehta guna nggeluh i bas kebenaran Tuhan. E maka sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Dibata i bas pertoton ersada kita. Bapa kami si mada kegeluhen kami, la kami lupa ngataken bujur i bas kai si enggo iberekenNdu man kami, Bapa, gelahna tetap Kam pe ngajari kami lako banci ngangkai sura-sura Tuhan si jadi palas perenungen i bas kami ngikuti ibadah i bas wari Minggu enda. Kesah Si Badia si ngajari kami, hadir tetap ngarak-ngarak kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Perpulungen kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas wari Minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Epesus pasal 2, ayat 1 seh ku bas ayat 10, ogeken kami kata enda man banta kerina. I bas paksa si lewat, erkiteken salahndu ras dosa-dosandu mate pertendinndu. Paksa si e nai iikutkenndu kebiasan doni si jahat. Iikutkenndu peminpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang, e me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-sura saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta, kita pe bali ras budak si deban, patut ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin keleng-keleng ateNa man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanndu ras Kristus Yesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulNa kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata gelah seh rasa lalap icikepNa kiniulinNa si lanai kelanglang belinna, e me lias ateNa man banta i bas Kristus Yesus. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita i bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti ibadah wari Minggu enda alu tema e me kap perkuah ate Dibata la ersibar. Janah si menjadi invokasio erpalasken Sakaria 1 ayat 16, ogenta Hosea 14 ayat 1 seh 3. Syalom ras mejuah-juah kekelengen kami i bas Tuhan. Kata Dibata erpalasken Epesus pasal 2 ayat 1 seh 10 enggo ndai ogeken kami, janah kata enda tentu mbabai kita tetap ersikap i bas kita membenahi dirita, i bas kita ngejapken apakah kita menerima ataupun sigejapken nge keleng ate Dibata, ntah i bas keleng ate Dibata si iberekenNa man banta e, tempa-tempa wari-wari si man bentasenta berlalu begitu saja i bas kita nari. La siinget, lanai siergaken keleng ate Dibata si isehkenNa man banta. Erkiteken kai kekelengen kami? Erkite-kiteken mungkin faktor kesibukan kita, faktor pekerjaan yang ada di dalam kehidupan kita. Tapi i bas minggu enda kai pe si terjadi i bas kerina kegeluhenta, kerina e kita aman, kita nyaman, kita kuat, bukan kekuatan kita yang terjadi di dalam diri kita, tapi i bas kerina kelemahenta, lit gegeh Dibata si tetap iberekenNa sebagai sumber kekuatan si banci denga ialoken kita. Enda me sebagai pengantar si banci ibereken kami guna memasuki perikopta ku bas Epesus pasal 2 ayat 1 seh 10. Adi sipepayo kitab Epesus si itulisken Paulus, enda tentu memiliki tujuan nandangi kalak Epesus. Kai tujuan Paulus mereken surat enda man kalak Epesus? Tujuanna adalah gelah ko mengingatkan kembali gelah kalak Epesus si enggo tek man Dibata, tetap enda njaga kiniteken e alu uga kita mengembangkan iman dalam perbuatan kasih, lit enda hikmat si reh i bas Dibata nari si ngajari kita tetap guna banci menjaga identitas perpulungen Epesus e tetap mehuli i adep-adepen Tuhan. Jadi i bas ia ngingatken perpulungen si lit i bas Epesus enda, gelah perpulungen enda tetap enda nggeluh alu payo dingen mehuli arah palas kiniteken si icidahkenna i adep-adepen Tuhan Yesus Kristus. Alu bage kekelengen kami, Paulus berusaha gelahna banci perpulungen e tetap megegeh i bas kiniteken, ras pe dasar i bas kegeluhen e, e me kap kiniteken si paguh nandangi Yesus Kristus. Janah pe maksudna i jenda uga perbahanen Kristus Yesus nandangi kerina perpulungenna e, e me kap sebagai karya penyelamatan dan penebusan Kristus e la banci ilupaken, tapi justru dampak daripada pekerjaan Kristus di dalam kehidupan perpulungen si nggo tek e harus iaplikasiken sebagai wujud kegeluhen si nyata sebagai kalak si erkiniteken. E maka adi sipepayo ayat per ayat si menjadi perikopta enda, adi sinen erpalasken Epesus pasal 2 ayat 1 seh 3, i jenda me ungkapen tentang uga kalak Kristen harus ngasup nggeluh alu dem kiniteken ras pe nggeluh si erga-ergan nandangi kalak si deban. Nggeluh harus enda mpedauh kegeluhenta i bas dosa nari. Sebab kerina manusia tanpa terkecuali Kristus Yesus enda si ngkuasai kegeluhenta. Labo banci kita iperbudak oleh dosa, baik i bas perukurenta, harus enda kita tetap berjuang untuk mendapatkan kebenaran i adep-adepen Tuhan. Harus sitaluken sura-sura Iblis si ngkuasai perukuren ras kegeluhenta. Jadi, lanai bo kita si ngkuasai kegeluhen e, tapi i bas dirita si bere Kesah Si Badia tetap ngaturken kita. La banci kita mengikuti keinginen dagingta alu pikiren-pikiren si jahat. Tapi Paulus ningetken i jenda bahwa uga mbarenda bernostalgia kehidupan si ibabai Paulus i jenda e me kap, uga perpulungen e mbarenda ndauh i bas Dibata nari, uga perpulungen e mbarenda nggeluh i bas ngikutken sura-sura daging, enda kerina mpeturah rawa Dibata. Tapi e kerinana sudah berlalu i bas kegeluhen perpulungen e. Janah i bas ayat 4 seh ku bas ayat 9, i jenda ibabai Paulus nandangi perpulungen Epesus e me kap, uga kondisi si berubah enggo terjadi i bas kegeluhen perpulungen e. Kerina perubahan kondisi kehidupan labo erkiteken beluhna nggeluh selaku perpulungen ni Tuhan. Tapi di dalam kehidupan jemaat, lit je karunia si ibereken Dibata. Lit je iberekenNa sada perbahanen Dibata si melayakkan kita guna melepasken diri i bas belenggu dosa, erkite-kiteken kiniteken man Kristus si mereken kegeluhen ras menyelamatken kegeluhen selaku anak-anak Dibata. Jadi kerina enda ipersingeti Paulus, gelahna perpulungen e menjaga diri dengan baik-baik. Biarlah masa lalu kita hidup dalam keinginan daging, tapi masa kini dan masa yang akan datang kita sudah diberikan anugerah keselamatan. Kita enggo ijadiken anak-anak Dibata, seh maka kita enggo ibebasken i bas ikatan ras belenggu dosa, la banci dosa kembali ngerintak kita guna jauh ntah pe sirang ras Dibata. Tapi i bas pemahaman yang benar, sikap yang benar, menghargai karya keselamatan Tuhan itu tetap ada di dalam diri kita, perpulungen e tetap nginget perkuah ate Dibata la ersibar. Dengan perjuangan iman yang harus mereka tunjukkan, enda menjadi sada karakter ntah pe biak si tetap jelas, si tetap ihadirken i bas kegeluhen perpulungen ni Tuhan. Adi sinen enda i bas kai si tertulis i bas Yohanes pasal 3 ayat 16, Pilipi pasal 2 ayat 13, i jenda me uga kasih karunia dan kasih Allah hadir melalui Yesus Kristus si iberekenNa man kegeluhen kalak si tek, ras pe ngaloken keleng ate Dibata e sebagai kekuaten guna ndalanken sura-sura Dibata. Alu bage kekelengen kami, adi sipepayo pe i bas minggu enda i bas kitab Hosea pasal 14 ayat 1 seh 3 si menjadi ogenta, e me kap uga keselamaten bangsa Israel enda tergantung ku bas kemurahan hati Allah, labo tergantung ku bas kekuatenna. Kemurahan hati Allah enda ibereken sada seruan nandangi bangsa enda gelah bertobat, robah dingen jera. Bertobat berarti kembali dan berbalik ke hadapan Tuhan, guna nadingken kerina perbahanen-perbahanen si la payo e. Jadi kai si iangkatken i jenda i bas kitab Hosea pasal 14 ayat 1 seh 3, adi la kin kita ncidahken kegeluhen si bertobat ntah pe robah, uga kita mungkin ndatken perkuah ate Dibata si tetap menjadi penolong nandangi kegeluhenta. Jadi kita ndatken keselamaten dengan pertobatan dan mengimani pekerjaan Tuhan, ras pe i bas kalak si enggo berpaling setia man Tuhan harus menjaga diri. I bas kita menjaga diri e, lit keleng ate Tuhan si nampati kita guna ngasup ngelakoken kai si iarapken Dibata i bas kita nari. Bage ka pe kekelengen kami, adi sipepayo ka Sakaria 1 ayat 16, enda pe la terlepas uga enda Sakaria enda mbereken sada pemulihen nandangi bangsana. Tuhan lanai nginget kesalahan bangsana, tapi pemulihan kembali oleh kasih Tuhan terhadap bangsanya, si kin enda enggo ncidahken biak-biak jera i bas kelepaken ras kekurangen kegeluhenna. Jadi siidah i jenda kekelengen kami arah telu perikopta enda i bas wari Minggu enda, teridah tuhu-tuhu uga keleng ate Dibata, kemurahan Tuhan yang sangat dekat sekali dengan nilai-nilai panggilen guna bertobat i adep-adepenNa. Artina, i bas kita memasuki perikopta i bas wari Minggu enda arah renungen Kata Dibata, baik i bas invokasio ogen bage pe renungenta, kita dikasihi Tuhan dengan tulus dan begitu besar kasih setia-Nya kepada kita. Tapi kasih itu tentu dibarengi sada panggilan jiwa ragata. Kita harus nadingken si la payo i bas kegeluhenta. Ula kari siakap ikeleng ate Dibata kita, kasih Tuhan tak berkesudahan, tapi ate-ateta nggeluh, la ka bo banci bage. Harus kita respon kasih Tuhan itu dengan sikap yang lebih baik lagi. Pertobatan yang sangat signifikan dari kehidupan kita menjadi satu hal pintu masuk untuk mendapatkan kasih karunia Tuhan. Adi labo kita bertobat, labo siperobahi lagu langkahta, labo sipekena kegeluhenta, bagaimana mungkin kasih karunia Tuhan dan kemurahan itu boleh kita terima? Mungkin kita tidak menghargai apa karya Tuhan bagi kita. Kasih Tuhan itu pun mungkin kita tidak tahu dan kita tidak ingat. Erkiteken kai? Yang berkuasa di dalam diri kita adalah keinginan daging kita. Tapi enda kerina Paulus mengingatkan kita erpalasken kata enda. Keinginan daging e jangan sempat kita diperbudak oleh keinginan daging kita. Karena iblis selalu memakai keinginan hati kita. Tapi kita memberi hati kita seluas-luasnya agar Roh Allah bekerja di dalam diri kita. Si mbabai kita, si mimpin kita, alu bage kita kerina selaku anak-anak Dibata melalui kemurahan Tuhan, perkuah ate si la ersibar e, menjaga dan melindungi kita dan menguatkan kita hidup dalam kasih-Nya sepanjang masa. Enda me kata Dibata si banci ibereken kami, i ja salah lepakna, di mana ada kekurangan kita, mari sama-sama menyempurnakan. Gelah firman Tuhan e betul-betul kita terima sebagai kekuatan jiwa raga kita. Kita bersatu di dalam doa. Bujur Tuhan, i bas kami ngaloken kataNdu wari enda, penyemangat kal man kami, Bapa. Gelah ula kebablasan hidup kami mengikuti segala keinginan dan rencana kami. Tapi dalam segala keinginan dan rencana si lit i bas kami, kami tetap menghadirkan Kam tetap ngajari kami. I bas Kristus kami tetap erpengendes. Amin.